3 árboles. There was once upon a time. Over a hill there was 3 trees. I'm sorry. Sembrado y plantado con un propósito. Planted with a purpose. Sembrado y plantado en una tierra fértil. Planted in a fertile land. Porque el que le queda a su lado, por favor, en este día. So touch the person next to you and tell Y them, dígale, esta es una tierra fértil. this is fertile land. Porque esa otra persona, díganselo, esta es una tierra fértil. This is fertile soil. Fueron plantados y sembrados con un propósito. They were planted all 3 with a purpose. Porque es el que le queda a su lado otra vez y dígale, esto es una tierra de Touch propósito. that person next to you and tell them, this is a fertile soil. Se lo prometo que cuando se termine este sermón, esa persona va a tener los 2 brazos morados. I promise you, by the end of the sermon, that person's going to be beaten on both arms. Me fascina esta historia, esta polémica. This story really fascinates me. Porque dice que con el murmullo de sus hojas movidas por el viento, That because of the wind, the leaves were being moved. se contaban sus deseos, You could see its desires. se contaban sus ilusiones You could see its illusions. y se contaban sus sueños. And you could see its dreams. Hay un gran escritor There's a great writer en las universidades y en los seminarios that the university writers, para poder avanzar en clases de gramática. in order to advance in Hay que grammar, estudiar su literatura. you need to study his Y literature. este hombre llamado William Shakespeare And this man, William Shakespeare, dijo una vez en uno de sus libros, he once said in one of his un books, hombre que no se alimenta de sus sueños envejece pronto. a man that is not fed by his dreams, he dies very soon. El primer árbol se levantó con valentía The first tree raised up with great y valor. dijo, llegará algún día And he said, I will one day go, que yo espero ser un cofre. that I may be big as a Un cofre. A treasure box. treasure box. Thank you. Guardián de tesoros. Holding on treasures, Estaré totalmente adornado. that I may be totally adorned. Yo tendré por mí adentro tesoros que no tienen ni en los museos nacionales. I will have treasures inside me that no museum or any place Estaré has. totalmente lleno de oro y de piedras I will be preciosas. full of gold and of beautiful stones. Estaré totalmente adornado con todas tallas I maravillosas. will be adorned in many other ways. Y para cerrar su sueño, And to close his dream, él dijo, y todos apreciarán mi belleza. he said, everybody would see my beauty. El segundo árbol tenía que haber sido de esta iglesia. And the other tree had to be from this church. Y dijo, yo tampoco me quedo atrás. I also don't stay back. Yo quiero que ustedes escuchen I want you to hear cuáles son mis deseos, which ones are my cuáles desires, son mis ilusiones which ones are my y illusions, cuáles son mis sueños. and what are my dreams. Y el segundo árbol se golpeó en el pecho y dijo, And the second tree hit its chest and yo said, quiero llegar a ser un navío poderoso y grande. I want to be a big cruise ship. Llevaré a los reyes y a las reinas a través de las I will aguas take the kings and queens through the waters, y navegaré hasta los confines del mundo. and I will navigate through all the Y para confines of the world. cerrar ese sueño, And in order to close this él dream, dice, y todos se sentirán seguros al bordo, and he said, everybody will feel sure when they're on board, confiado en la resistencia de mi casco. sure on the shell of my body. Finalmente el tercer árbol tenía que ser dominicano o puertorriqueño, The third boat had to be a Dominican or Puerto Rican, porque no se quedaba atrás. because it didn't stay Y behind. dijo, yo quiero que ustedes escuchen I want you to hear yourself. cuáles son mis deseos, Which ones are my cuáles desires? son mis ilusiones What are my y illusions? cuáles son mis sueños. And what are my dreams? Y el tercer árbol dijo, yo quiero crecer hasta ser el árbol más alto de todo el bosque. And the third tree said, I want to be the biggest tree in the forest. Que la gente me verá sobre esta colina, That everybody may see me over this hill. admirando la extensión y la altura de mis ramas. Looking at the extensions of my Y branches. pensarán en el cielo y en lo cerca que yo estoy de Dios. And will see how close I am to God. Y para cerrar ese sueño, And to close his dream, dijo, y yo seré, watch and this, he said, and I will be el árbol más ilustre, the most illustrious tree, el árbol más reconocido. the most recognized tree. Toda la tierra se recordará de mí. And all the world will remember who I am. Después que los años pasaron de ellos orar y comunicar que sus sueños se realizasen, After years of passing, of their dreams being said, entre comillas, entre paréntesis, en este día, toca el que le queda a su lado in between parentheses, touch a y person next dígale al to que le queda a su lado, la oración es necesaria. you. Tell them the prayer is necessary.
La oración es necesaria. La oración es necesaria. The prayer is necessary. Porque sin oración no hay solución. Because without prayer, there's no solution. La oración es tu licencia celestial. The prayer is your license, the celestial license, Para interferencia terrenal. for the interference here on Si earth. hay algo que Satanás no soporta, Is there something that the devil can't es un support? cristiano que sea un creyente de oración. Is a Christian that's a Christian of prayer. Porque que el que es de oración Because he that's a es prayer, porque tienes intimación y relación con because Dios. he has intimacy with God. Es porque tiene comunicación con Because Dios. he has communication with Y el God. que tiene comunicación con Dios es obvio que Dios le habla también. I'm gonna go there. And he that has communication is obvious that he has connection Satanás with no God. le tiene miedo a lo mucho que tú puedas cantar. Devil's not afraid of how much you can sing. Satanás no le tiene miedo a la mucha Biblia que tú puedas He's not interpretar. afraid of how much Bible you can talk. Satanás le tiene miedo a la relación que tú puedas tener